Halo, assalamualaikum, dunsanak. Tarutamo kamanakan-kamanakan ambo. Hai, baa kaba dunsanak, kamanakan-kamanakan ambo? Mudah-mudahan sehat-sehat sajo sadonyo. Bantuak iko lah parasaian mamak kamanakan ah. Kalau lah tuo ah. Dulu katiko mudo, lai dinasihaik inyo di urang tuo-tuo, rajin-rajinlah bausaho yo ang wakatu mudo ko, supayo waang kalau lah tuo isuak sanang iduik ang. Ah, Dek. Yo. Apo iduik masin? Lah iduik? Ah, tu bah, bilo ka dimulai? Ah, sumbarang dinakan lah, bah, rasonyo. Ah, di balakang ko ah. Iyo, batang aia tu ah. Nan patang awak dam patang tu, nyo lah awak timbun cako. Ah, jadi, maapoi tanah tu tadi. Jadi, aran tu dapat yo? Ade. Ade. Ah, itulah nakan parasaian iduik kalau lah tuo. Ah, iyo jo kecek urang tuo-tuo dulu nakan, pantun urang tuo-tuo dulu eh. Koto Bangko Durian Ajuang, taruih kito ka Sungai Garinggiang. Kalau lah tuo lalok bagaluang, bakawan pulo jo kapindiang. Ah, bantuak tu lah parasaian mamak kini nakan. Kok amak pajanyo lah pai manuruik anaknyo marantau. Ah, tinggalah awak saurang diri ko di pondok. Ah, itulah kamanakan. Ah, rajin-rajinlah bausaho supayo sanang nanti di ari tuo. Ah, sakitu sajonyo nasihat mamak nakan. Salam dari mamak. Assalamualaikum. Perilaku, makanan, semua tu berbeda dan berubah. Kalau apo, Bang? Kalau masalah aponyo tu, karena awak tinggal di daerah heterogen juga, Bang bilang. Oh, heterogen. Banyak suku ya. Banyak suku. Memang masalah rasis ini memang sudah lama. Iya. Dulu terang-terangan tuh, misalnya kami kan, "Usen Batak, Usen Batak." Oh. Kalau udah tu, "Bang Firdaus Padang, Bang Firdaus Padang," kata. Kalau di Medan, "Padang Bengkok, Padang Bengkok," katanya. Ya, tapi biasa aja, Bang. Iya. Nanti mamak kita, "Us, kau ni dengan bapak ini kita marah kau," kata. Iya. Kayak gitu ya. Iya. Karena tu, "Batak makan babi," kata. Padahal kita Islam tu, Bang. Diteriak tu, "Batak makan babi." Ya, kayak gini, kita masih Kalau Melayu, Bang, Malaysia, Melayu bodoh, Melayu bodoh. Di Malaysia, Malaysia tu. Cina dengan Melayu, Iya. Cina dengan India. Jadi, itulah kekuatan kita tu dulu memang, rasis itu di kalangan anak-anak. Iya, iya. Kalau sekarang tu kan, Nggak ada kita tu lagi kayak gitu kan. Tua muda sekarang kan antar suku. Iya. Kalau dulu tu memang tetap ya. Iya. Kalau Jawa kami bilang Jawa makan kutu tu. Jawa makan kutu, iya. Jawa makan kutu, Jawa makan kutu. Nanti bisa nangis anak tu, dipikir lagi. Awak dulu di Medan, Padang Bengkok, Padang Bengkok. Apa? Awak ndak pernah mencuri itu dah. Namanya juara kan? Memang gitu. Apa dia bilangnya? Dia nggak tahu apa yang Nggak tahu, iya. Memang betul itu. Awak sering tu kalau lewat dekat orang, rumah-rumah orang kita Padang kan. Batak makan babi, Batak makan babi. Iya.